Oh, yan. What? I-hug mo nga si kuya. Hug, hug. Love, love. Love, love. Oh, kiss mo si kuya, kiss. Kiss mo na kay kuya, kiss. Oh, very good. Oh, love pa dito, love dito. Jollibee, tawagin Jollibee. Tawagin mo si Macdo. Lakasan mo. Tawagin mo si Lolo. Si Lolo, Lolo. Tawagin mo si Lolo. Call Grandpa. Dito. Tawagin mo si Lolo. Grandpa. Ay, tawagin mo Lolo. Bebe, si Lolo tawagin mo. Lakasan mo. Lakasan mo. Agrentek. Tawagin mo si Lolo. Lakasan mo. Si Lola. Tawagin mo Lola. Be, yung tawa na may takip, eh. Tawa na may takip. Flying kiss, flying kiss. Halika dito. Flying kiss. Oh, flying kiss, flying kiss. Flying kiss. Paano yung flying kiss ni Bebe? Hoy! Ay? Flying kiss mo na, flying kiss, flying kiss. Sus, nagalit na. Sus, angry yan na, angry. Oh, ngoso, ngoso. Yung flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Yung ano? Lola, tawag ka Lola. Sige na, si Lola. Lola, tawagin mo Lola. Kiraon, no? Tawagin mo si Lola. Lola. Lakasan mo. Si Mama. Tawagin mo si Mama. Lakasan mo. Papa. Si Papa, tawagin mo si Papa. Tita. Doon ka doon. Karaan ka. Tita. Tawagin mo si Tita. Lakasan mo. Wala pasok sila ano?